Toe faafetai atu le mamalu o le tatou atunuu o lea ua mafuta mai, nisi o le tatou atunuu o lea faatoa mafuta mai i tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Susuga ia Toefiliga, ia na o lo o mafuta mai Logan, ia malo le soifua i le lua vaa seelua i lenei afiafi. Aemaise foi ia le afioga ia Fish Popoa, ia foi mafuta mai faapea le tuafafine ia Saga Taase Suisala, mafuta mai Niu Sila. Niu Sila. Vaega ia aemaise foi o Salevao Peleti. Uso ia Salevao na o lo o mafuta mai nai Melbourne. Ia. Tamaiti o Kalako. Ia. Ia, aemaise foi le faletua ia Caroline. Ia, ma le susuga i le ia Kereti, ia, na o lo o mafuta mai ia i tatou pitonuu i nai Marsden. Ua ou manatua i le suafa foi o le faletua ia Caroline. Ia, le aoga foi a le isi faiaoga na fai i le isi afiafi. O aoga la, aoga afiafi foi i aso ia. Lea ua agai mai i tatou polokalame i le vaega o le afiafi faaiu, polokalame o le tauafiafi o tamalii. Tatou te evaeva, ia, ma tatou talasua ai foi. Ia, tatou eva faatamalii, ia, ina ia maua foi se ata e amata ai foi ia tiute ma faiva o lenei vaiaso. Vaiaso, sao lelei. A o le i amataina le tatou, e muamua ona faamalulu atu i nisi o mamalu o le tatou atunuu, le sa faatalofa atu ai le tatou polokalame, ia faamalulu atu pei o le tuafafine ia Taeao lea na Taeao Tiatia ea. A lea sa, ia, o le le maua atu faapea lava, ia ae faafetai le faailoa mai, ia ae faamalulu atu, ia pe a le o iloa e le tatou polokalame, ia po o oe se tama, ia po o se tinā foi, ia tuafafine ma le uso, ia ae mea taulia o tatou o le fanau a le Atua, tatou o le fanau a le Atua, tasi i tatou i luma o le silafaga a le Atua. Sa ia foafoaina i tatou i ona aao, ia faatalofa atu ma malo le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Faapea foi Tania Soama, le mafuta mai i le tatou polokalame mai Utah. Ua tele lava le vaega lenei e mafuta mai. Ia, o Amerika lea e foliga mai lea matua tele ai le faamai. A o lo o mafai ona mafuta mai. Mafuta mai. Atonu foi avea le ta polokalame o le tauafiafi o tamalii, e aveese ia o latou lagona popole ma le fememeai, ia tulaga foi o lo o i ai ia le faamai. Sao lava, sao lelei. Atonu lava e avea ia se taumafai atu ia a le tatou tautua, ia e aveese mai foi o outou lagona popole. Pie, aua lea na e saunoaina ananei, o au o le o se faomai, pei la e tau sao lau saunoaga. Pei e avea foi le tilotilo mai le maimoa ma le silasila mai o le tatou atunuu i so'u faatauvaa, ia aemaise foi o ke silafia lau vaai ia oe. E pei ua ou toe vaai i aso ia i le tama lakapi lea o Michael Jones, sole. Taimi foi o ia ma ou te iloa e sao ai pei ona e taua lea, e aoga foi ia le ta talatalanoa atu ma le ta toe atu, e faamalosia ai foi ia se isi o la e popole i le faamai, se aua tatou te popole. A ua oo lava i lou taimi, ia faatatalo ma faatoese i le Atua, faatoese muamua i lou toalua ma lau fanau, ae aua e faatoese i le Atua. Faatoese muamua i tagata e tatau ona e faatoese ai. Ona e malolo fiafia lava la ia lea, ae a faapea e o i ai nisi mea o mamafa i lou mafaufau. Ae le se tulaga ua ou lave tala o e ua e sauni e a faapea i te ua isi tulaga Faigaluega taeao. Ioe, o lea, o ua leva ona ou sauni, o lea ua uma foi ona tapena ou lavalava mo galuega taeao. E maua le pangka ae le maua le alii. Alo Samoa, o koe manatua ai lau ia lau kamo pengiaka. Ia, sorry. Te la kinaina le. O lea ua tatou i ai i le tatou polokalame o tauafiafi ma tama, o tamalii ia. A ua manatuaga ia ia lau kamo pengiaka. I mea foi a tau aoga, aua e faamalo ai foi i nai fanau, matauina o le Aso Faraile na se i mai atu nei lea sa faamaeaina ai ia aoaoga a nisi o fanau, tauiviga foi ma le latou galuega fita sa i ai i le feagai ma mataupu faigata o le aoga. Faamalo atu ai i nai fanau, faamalo le tauivi, faamalo le tau, ia aemaise o le saili se ai mo le tapuaiga a nai matua. Viia le Atua, malo i lo outou le faalogologotiga, ia aemaise foi o nai matua. Matua, ioe. Tele le sao o nai matua i galuega ma aoaoga a nai fanau. O tele, matauina i luga o le Facebook, o tele nai matua, ia ua tauia foi le tautiga o nai fanau. Sao lelei. Ia, o le agaga fiafia ma le agaga faafetai i le Atua ua mafai ona faaiuina le taumafai a nai fanau. Alo ma fanau. Ma e faafetai atu ai foi ia le tatou polokalame lenei o Samoa Finau ia te outou, ia tama ma tina, ia aemaise o matua i la outou galuega faigata aua e le faigofie. I le agai i lea taeao ma lea taeao e momoli le fanau. Fanau le aoga. Ia ma toe piki mai. Le taumafaiga o le faiga o lunch o tamaiti. 5 aso o le vaiaso. Ia, lea ua faaiuina i lenei vaiaso. Le vaiaso na tea nei, ia taumafaiga a nisi o alo ma fanau. Ia ma e momoli lava le faamalo. Sao lelei. Ia, toatele na o nisi o le malu o le tatou atunuu lea sa matauina i luga o le Facebook. Ia, ua faaiuina ia taumafaiga a nai a latou fanau. Le susuga ia Mamea, ia, le alo o le susuga ia Mamea. Vaai le fiafia o le susuga i le toeaina. E ui lava sa faatamala i aso ia tele ina tafa o le maketi. A lea ua La ua ula mai ula se kama. E sao lelei ia. E a ia o i aso ia o e aoga. E pe ke loa sa faauu lelei oe a. Faauma lelei au aoga. Ne i ai lava se mea foi gane sa e alu e alu fakalei. O au ia anga le faalavelave le matou aiga. Faalavelave atu o le maita'i lea se manu o le taimi lenei. A o lea Te manu o le mea e tasi. O lea ua e saunoaina le ia le susuga foi i le toeaina po o le uso ia Mamea a. I lea ua laki na ia ae a oe, e le i oo i ai oe i le tulaga lea o le faauu o ou alo. Leai. A foi la silasila e Oi, ia. Ia, e sao. E sao foi, aua pe a o lea ua faauu maita'i lea, ia e sao. E ese le manaia. Ioe. Taua foi i nai matua le vaai atu i alo ma fanau o. Ese lava le sumalie o le faaeaina. Leitio foi le afioga a le Atua, o le manumalo, faapaleina. Ioe. Soli. Ma o le tama poto lava e fiafia i le Fiafia, tama. Ioe. Talofa i si ou tuaa i aso ia o e aoga. I le fiu e faifai lunch ia oe. Ia, ua avatu tatou talanoa, ia se i faauma lau tala lea na faamatala i se tama o Peniaka pe ke ua E avatu i le i mea la ia tau aoaoga o mafuaaga ia ia le uso la ia Peniata ma tau le la o le tama o Peniata o laasaga a. Ia o oo lenei la ua fakalia foi la tatou e uma mai le primary school la tatou o loa le i le itumalo a. Ia ae alu la i le itumalo. Ia e oo loa i le taimi o le a amata le vasega ia na faapea mai loa le ua vaevae a po o fea le vasega e te alu ai a po o le 91, 92 faapena. Ia faapea mai loa le faiaoga, ia a o le i amataina le tatou vasega ia ae e ao ona ua mataulia le eseese nuu lea e omai ai a. Sau lava e introduce atu oe i luma o le vasega tau atu, ia e te tu la i luga e tau lou igoa, ia o le igoa o lou tama ma le igoa o le a le suafa o lou alaalafaga e te sau ai a. Ia e tu lava la i luga lea tamaiti, ia taiga la o au e le faa-Samoa la e ganu aua o lea ua i le itumalo. Ia, my name is Tautua, I come from Lano. O le faamanaia la le tamaloa Peniata i Keneti a. Faalogo ko le o ganu o Keneti e tulaga, my name is Nancy, I come from faapena. A na tu ai i luga o tamaloa o Peniata e tau lana tau lona igoa ma le igoa o lona tama, ma le igoa o lona nuu. A na o a le tamaloa Peniata na tu ai i luga mai. My name is Peniata and I come from Laasaga. Misi a koe, I'm come from la sa. I aso ia, i aso ia, langa la taimi e iu lelei ai le ka malo pe ni aka ni. Ke o le isi ngā CEO la ia. E ofisa o Falepuipui. Taimi o le. A o kai ai i mea tau aoga a tatou faataua foi ia le taumafaiga a nai fanau. A ua matua e la ia ua fai loa le aoga a le faiaoga ia. Faapea loa le tala a le faiaoga i lana vasega. Ia, tu i luga le tamaitiiti e ta'u mai ia se igoa se laina, o le laina. Ia, fio ae toatolu la le aualii ia i luma. Ia, tofi loa e. Ia, oe Sione, tu ae ai luga o Sione mai ia. O le vertical line. Kau ia pakipaki ka mai. Ka mai ki le poto tele Sione. Poto Sione. Alo Sione, alo. Ko aku lunga Timoteo, ia whai oe Timoteo. Na kua Timoteo ia. O le horizontal line. Paki, paki ka mai. O mai ia ka mai o ka mai ke senga. Kua poko a o mai a Makisi. Oe Makisi. Ia ko longa o le international dateline. O ko fia fia. Ai o la ya pengi haka. Ko sa ma ko pengi haka. Wa o uma lai ka ma ia la wa ni ku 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 ma o pengi haka mai. O le Caroline. Malo, malo. Ala nga la ia ki ki ngoia Caroline le o singa. Ia pa o le mai mo mai ia le suka fatua ia Caroline ia ma le suka ia Kiret. Ia o ngia ko mike o peniata a o le whakamala vao mai. Ko iai malainga nga o E o le mea. O la e sa'o aloga ia mafaufau a. Mea kaulia o le line. Mea kaulia o la e faaiu le line. Le line. A le ala la upu ka wa le le moro pinya ka o ele so. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia ia Latu Malaesaili na o lo o mafuta mai Samoa. Faapea foi ia le afioga ia Simaota Ioane le mafuta mai. Le uso ia po le susuga toeaina ia Sinai Sagato, talofa lava, malo le tautua le lua team tapo Mr T. Faafetai lava uso le mafuta mai. A ia o ka malo pingiaka nga e o longa anko la nga e o ka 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 alo la kapi. Ka alo la kapi la le ka ka chau ro ma ka malo i ua kala mimika foi ka malo i le au le ka alo ia. Mai a ka kala pi ua kau kau silou ua ngale kau kala ka mai. Ua o leu ke ka alo le ei. Aku ba aku mar kupulanga ya. Oi ka alo. Ia ua o leu ke ka alo le ei. O so ko lo Malaysia ni mai. Le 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 ngai ke ka alo. Mai ka alo. Ua o leu ke ka alo le ei. Le ei le ka whakawha le pi. Ua kwa ma makala ili ili e ka malo le le mea le ku i le ei. Ioe, malo Samoa. Tulaga na o le tatou polokalame. Aua lava ne i fa ai mafaufau le au. Kupu ale la mea o le fesili fua. Faapea ai faavalevale ko ina. O le a se isi ei e maga'o ai o lau fai mai o le ei a ko fesili foi po o le a le ei. Ua laki le ua laki le kau a le koingo i se ala o kau sa'o mea. Le ei lai ka whakawhalipi. Alo lava Samoa lenei afiafi. Ia o tala e tau te e ai ma Valaau mai, afai o lena e i ai se se tala malie. Ia, sau faasoa i te fia faasoa i le tatou polokalame nei vaega o le afiafi manatua o le tatou polokalame ia o le tau afiafi o tamalii tatou te eva ai. Afai o lena e te eva mai aua na e toatele o le tatou atunuu na o lo o eva mai Amerika. Ia o lo o manaomia e Australia se poka faa-Amerika. Poka mai o ia Trump ma le vaega. Trump ma le vaega. E o manatua o Amerika o le atunuu tele. Tele foi tala e maua ai. Ioe, kau na sau se mea malosi mai o i Amerika e. Ia, o le vaiaso lea na tea nei e oso mai lava le isa a Melbourne e kauga. Kauga le isa ka malo. Ka malo isa. Vailoa lea na mafuta mai tatou polokalame. Ia, le susuga ia Lolo lea ua mafuta mai nai Aukilani. O le a E ai, e le o Pengiaka na taalo, o le uncle o Pengiaka lea sa taalo. O lea la ua sau le toeaina sa taalo, sa taalo i Upolu. Ia ae foi atu la faamatala i le aualii ia le au lea na taalo ai, ia o le A, ia ae faapea le aualii ia e le i aoga le toeaina. Leai na feololo foi lava, na feololo foi lava le aoga le sasa le faiaoga. Sa sasa foi mau kofu pa ko ska mai. Sa vele vao foi le toeaina alii e le i. O manatua aua o lenei aso ia o lea foi e i ai nai isi o tatou uso lea sa i ai i tapuaiga o lenei aso sa. O manatua ia la ia aogamea i le isi autalavou. Fai mataulia e uma loa fai aogamea i le autalavou e mo le polokalame i le afiafi. Fai la e le aualii le tala foi lea ia Mose. Ia, o lea la ua faataitai e alaga e vala taimi foi lea e fetalai mai ai le Atua Mose, mai le laau talatala. A o le faafafine la lea e fai ma faa-Mose. Lea la e fai atu tagata, a ua valaau atu loa, Mose, Mose, e tali mai loa faafia pe, o au lenei, fai lava pea, ma faafia, ia, ia ua lelei, aua le popole. Oso loa ma le mea fai ma polokalame a. Oo loa, oo loa i le taimi lea o le a fai le polokalame fai mai le tagata lea e faasalalau le polokalame. Ia, o le a outou silasila maimoa ia i le tasi lenei o tatou polokalame a lau autalavou, ia o lo o fuafua aua le tatou masii atu i atunuu mamao, tala ia Mose. Ia na amata le tala, a la ua tu le faafafine i o Mose a. Valaau mai loa ma tagata lea e fai mai. Mose, Mose, ua keke'i tagata mai a Mose, Mose, ae tali mai ma le faafine. O au! O au ma lelei au fai atu. A fai atu loa e Mose faapena e fai, o au lenei, faaoloolo mai foi le leo, a ua tea i le valaau mai, o au! Le leo sao mai a ia. E, ua sau sao a. Ae tou te le iloa. A, na pau lava o le pe sa faapela le leo o Mose ae a. Ia iloa, e le i faia, e le i faia le polokalame. Matua alu le kaliea a tagata ia ma mako. A ua matua fasi faamoamoa ai le taitai ma le faafine. Ae o le mea lena e sao ai pe kelo a. E, o lou au lava lea leo ma lou au lea voice. Vai ka ua foi ia ngai o kākou uso faafafine. E faatulou foi i ngai o kākou uso faafafine i lakou foi mai mo mai nei vaega o le afiafi. Pei lava ona faailoa atu o kākou suaga ma Io, suaga ma tatou te fiafia ai. Ia, ua fai nei la le taaloga a le Mount Samoa i o le Apia Park. La o sauni loa latou e aa le polo. Tusa e lua ai la e sili ai ia Afelika. A faapea la e ova le aa lea atoa, Malo le ai. Malo loa tatou e tasi. Ai e tasi. A la ua tapuai lava le atunuu ua paki le Koutoa, Koutoa. Valaau o le atunuu e a ia ova, a ia ova. Ae tia atu le atunuu le ke ke i ka kale a valaau mai tua le Ta! Faafafine. E valaau mai tua. Aua le a ia ova. Au kilo ko ko inga wa. Hei, ko. Ah, wo feika, ma ko le koe kasi le. O le manaomia ia ia ova le. Faamoemoega lea. Faafi. Aua le a ia ova e a ia ofi. Kei lo. Fasi, fasi e le au. Fasi e tamaiti e. Fasi e tamaiti a pia. I le faalave, matua la la ua ave i le mafaufau o toa. O le a le uiga o lea mea. Aua le a ia ova e a ia ofi. A o le kou ola se kou mai. Ae tusa o lea sa alu ai tua ma le vaavavi. O le tuliga aku ala nga le vaavafine le ngai le mea fonga le kule ka ai ka miki vaavafine ku loa ai e mai le le aiga. Ala la va mi halu halu ala kuli la va longo mai le mai e vai kenge le ai mai mai le mai halu halu amo ai ko vaavafine la o mai mai halu ko wala au mai malo mar ka malo i ko lai ke me ko ma ko mai le ka leo leo sa o alo ma malo sa ke ke i mai le va pe o se ke ke halu halu nga nga o o ko alu mai halu halu Malo malo le soifua Samoa. Le ala sau la kamare le sau mai i Amerika. E. Sa ai nisi. O Amerika la le sau al kamare se i. Sa ai le si coach nga sprint. Sa ai le si coach nga sprint i o, sprint mai i, sprint i o, sprint mai i. Vai aku le coach ko a se sila le au ka alo e wangalo le kamaloa le tiok tiok. Ngai koe whai aku le coach. Sprint, sprint le mū mai. Ia se uso ka ka lea. E a koe pepelo pepelo. No le ke so o mali lo uso me lo pepelo. Ia, faatalofa atu i le le afioga ia Tiatia Ifao, na o lo o mafuta mai uso fele e mafuta mai ia lau afioga Tiatia. Ia, se tasi foi o se uo foi sa ma aoga i ngā i Uisiliaga. Oh. Ia, kama sasao foi ia kama ia. E fai la singa malamalama o le uso foi ia Tiatia ia oe a. Tulaga o le Ai vai vai sisila foi. E si e iloa le le kau kaloga a kau kaloga le silafia le Tiatia le tulaga o le lelei sa o iai ia ma aoga foi. Ma taalo lakapi ma le ia ma o susuga ia Tiatia. Taalo le tulaga o le wingi. Oh. A oe ala ia le a ia ofi. Malo lava Tiatia. Ai, le kioa, le kioa tulaga lea ou te vaai i lou soifua le. Ona o malaga so o se kama taalo lava ia, e kauga lauiloa, e kauga kaukaua. Faatalofa atu i tatou atunuu o le o mafuta mai nei laga le afiafi, ia paaga masani e le tatou pokalame na o Sesa Leota Suaana na o lo o mafuta mai i Wellington. Afioga ia Ailini Wong Ki le ia mafuta mai foi i le tatou pokalame. Tatou pokalame nei vaega o le afiafi. Ia, pei lava na a faailoa atu Samoa, afai o lena o lo o i ai se vaega foi lea e te fia faasoa mai ai, ia, e mafai ona e valaau mai, valaau mai i lau messenger, Taase Junior Taase i luga o le tatou Facebook, ia po o Caleb Euta. Ia po o Caleb Euta. Apineru. Apineru, ia. Add ai luga o le tatou Facebook, ia mafai ona tuuina mai oe, ia e tatou te mafuta nei vaega o le afiafi, ia ma le afioga ia Lutu lea ua mafuta mai nei vaega o le afiafi. Tatou atunuu o Samoa. Ia. La ua uma tapuaiga afiafi. Ia. Ua ke lolo ke le 10. Ke le 10 i Samoa. Ke le 10 i Samoa. Ia lea e ala le uso, malo uso. O le Ia o le ala e maua kongo mai ai e kaka lea, e pisa ia, ia. E kūlanga ngai ko au, loinga ele ia ai au fila wa. O le ua e saunoaina ia tulaga lea o ka foi nei ka tatou faasoa foi ma le atunuu tatou atunuu. Ia, i mea la ia o kamataalo pei la o le ka faaaoga la oe aua o lea e te iloa lea sa e fesi e i la le isi kikiga a vaai e o le kiki e faataulelelei lana e pu le isu a faai la le kiki i se kamaau lelei pei la o oe i taimi o kaloga e le gata o le laiga faavaki ia le a le maita'i lana o le laitiiti lana a vaai nei la i se tamaitiiti aulelei pei la o oe ka ke ke'e ia le kavana o ka mai amo le a amo le a. Le ga sa ka'u oulua ma kiakia i aso ia o ama le a. Ai le a koe ia ai le i hopi le mea. Malo. Ia, talofa atu le susuga i le faafeagaiga ia malo tautamui. Ia, o lo o mafuta mai nei vaega o le afiafi. Faafetai tele lava i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, le mafuta mai tatou polokalame, pei lava ona faailoa atu Samoa. Ia, leai o le auga ma le faamoemoe o le tatou tautua lenei. Tatou te evaeva, ia ma tatou faasoa. Ia, atonu e aoga foi ia se faasoa atu. Ia, e maua ai foi se ata fai ma faasiligamalosi o le tatou savaliga. Ia, o le vaiaso fou pe a tatou sauni e savalia. E le mea lea ke vaai atu i le faasoa mai Tiatia, a. Mai sao ai le faafafine Savaii e faasa le high tackle, ae valaau le faafafine ia Taase. Hai i luga, hai i luga tele mea o le hai koe, koe luga. Kaimi ngā sa e loka ai Taase. Oi, a lei la lea ua maua sao mai ala Tiatia le tulaga na e i ai. Alo Tiatia faafetai, lea la ua ou faapea au na fesi le alii lea, o le alii lea sa valaau i ai le ia si maikai ngā e leila o le sa loka le toeaina. Hai i luga. E kele mea le hai koe luga. La tu malae saili. Faamatala le isi toeaina lana malaga i Niu Sila. Na o atu lana fanau ave faamatamata i taaloga o Wellington lea ma le Blues. Faamatala loa le toeaina na o mai lana fanau ave au faamatamata i le au na togiga samasama taaalo mai ai le tama Samoa uluumi. Matou teitei lava i le oso atu o le toeaina le au a le Olopeleki. Ia aua leaga e sao lea sa i ai ia le au umi nga i le au a le Opeleki. Malo lava la tu ma lae saili. E uso ia Saulala lea ua ou vaai atu i ai ia. Lagi mama le lua vaa seelua. E fai ona valaau mai Samoa ia e pei e le malie tele pe a ma pe a ma faasoaina atu ia tou tala malie, ae lei lou valaau mai ana e faasoa mai. Ia, e te iloa e matua fiafia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e tou te faafofoga mai pe a outou faasoa atu i lenei vaega o le afiafi. Le ua le ua oso mai le uso ia Saulala. O koe la le sa i lakapi. A o le au tama la le sa fai le sa oke le si lou matua nga tama ia nga o le musika. E ika la lou matua e faalogo atu aku i palapalalu aku sau i palapalalu mai. Ka ka kongu le oke lo ma lou matua mai sale. E o ki ngā kalinga ia au ngā le kou tum tum pis tum tum pis. O le au tum tum pis ia le sa ia walanga o ia le sa ka alo. Le sa e ka sa ro ka alo mtiatia. E o lau kama o tiatia. Lau kama la wai kele ngo sekia. Ngā ki second. Ia ai wingi lau kama la pe fa si koa lau kama la ka alonga o ki sekia. Sekia. Ia mea foi ngā e lenga fiafia lau kama o ki ki a oe. Sa o le mea lelei ai o lo kia ke lua lua voli ko. Faatalofa atu le uso ia Toalepai Marina, le uso ia Siona, malo lava e vane ia le suafa o faasuafaina ai oe le uso. E le mafuta mai o Samoa le mafuta mai le uso. Ioe, e maua ai lava le alii lea. Lea la e sao tiatia, o le alii lena o Taase, Taase na sa valaau i ai le faafafine. O le isi tulaga foi lea avatu le faafofoga mai a le tatou atunuu, ta faasoa foi i le tulaga o luga o Facebook. Ia aua lea tatou te faasoa ma tatou eva foi lea le o le isi vaega lea e matauina e fai lava si toatele foi o le au taufaasese lea ua agai mai luga o le Facebook i le taimi nei. So o se isi lava Samoa e te matauina e fai mai lana profile ae tuu mai tua background mai le Samsung. Ia, matuai e ku vivili lava tulou a faafofoga. Ioe. O le au taufaasese uma na, ne i te i ua e sese ai. Ae ke iloa la lau fetalaiga Malalatea. Ae i ai foi la ma tagata Samoa lea ua faamaonia. Ua latou faia. Ua latou faia foi. A ua ou musu lava e tau atu ia le suafa o le tagata lea i luga o le tatou polokalame se i matauina pea. Atonu o se tatou polokalame i le vaiaso fou, ia po o le agai i luma, o le a ou taumafai ai loa e faailoa. A o lea la au suesue malie pea ina ia faamautinoa. Ia o le uncle o matou, si matou aiga i Samoa, te i ua fesootai mai. O le tagata e fai lana fake page. Ia, ae manao foi lea e fai mai o la e i ai le faamanuiaga o maua tagata, ae totogi muamua mai le tupe. A o le fake page la e fai atu ai. A o le mea la tulaga foi lea e lagona ai le faanoanoa Samoa. Ia, atonu foi e alu alu po o pe afai o lo o e maimoa mai Samoa, so se tasi o faia lenei tulaga le manuia. Le manuia. Ia, na o se tuualalo atu o le tatou polokalame lenei o le tautua a le Samoa Finau. Ia, e lelei lava ona a i ai lava se vaega foi lea o lo o e manaomia ai se fesoasoani, e lelei lava ona e faailoa. O tatou foi o Samoa o tagata ua malamalama, ia, latou te iloa lelei le mafai ona fesoasoani atu. A o le tulaga lea o le vaai foi lea o le taumafai e faavalea le isi Samoa, o se tulaga matua le manuia tele. O le tulaga la lena e matauina, ia, o lea foi e maimoa mai ia nisi o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ae avatu la le bank account a le tagata, ua i sau lava le igoa, ae aumai le igoa, igoa o Samoa, sau ai ma le bank account ma le address e nofo i inei i Ausetalia. A o nai tagata o la i Samoa, ae se i fai foi faatau i inei, po o fafo, po o fea se atunuu i fafo. Ae fai faiga i Samoa o la e tauatinae nei o tatou aiga ma nai tagata i Samoa. A o lenei e tau faavalea atu e tagata i fafo. Ia, o lea la e tau sailiili pea le tatou polokalame. A oo ina faamautinoa, ia ua taumafai loa e avatu i luga o le tatou tautua ia le suafa o le tagata lea, ina ia nofo uta i ai le mamalu o le tatou atunuu. Ae pau lava le fautuaga a le tatou tautua nei o le Samoa Finau, ia mataala i ai ia tatou, aua ne i aua te ioe gofie. Ioe, aua ne i faaseseina oe i tulaga foi lea, a mea ua ofa atu se tupe ina ia, aua o le vaega, o le tulaga la, fai mai e totogi mai muamua le $1,000, ona pay atu lea o le tupe tele. Ia, ai le, a o lenei, ae tau atu le igoa, o le igoa Samoa, o le matua matautia. Ia, o nai vaega foi lea e faamanatu atu i le mamalu o le tatou atunuu. Sao, ia. Ia, o le mea foi lena e ao lava ia i tatou ona o tatou mataala i ai. Faigofie lava ona e iloa o le taufaasese, o le fai atu faapena ma fai atu e totogi muamua le tupe. E fai atu loa e totogi muamua le tupe, e na iloa loa la i lea. Ma le isi tulaga, e leai lava se, e te faigofie ona e silafia ma oso ifo i lou finagalo. E te le i faia se mea faapea, lea ua te i fai atu ua e manumalo i le a ma le a ma le a. Faigofie lava ona e, na e silafia i ina o le mea tau faasese. Ma e aua lava ne i i ai so tatou, ne i faavaleaina i tatou e nisi mea tau tupe. Ona o le tulaga lava ia pei ona taua Tusi Paia, o le tupe o le o le tupuga o mea leaga uma ma ia e ao ona o tatou mataala i ai. Ia ae le iloa po o fesootai mai le vaega ia oe, po o ni tagata e la e te tau iloa oe pe a. Ia, na o tatou paaga masani lava na te latou te iloa taua. O ia, o lea la. E iloa po o sau vaega lea ua se mai ia te au. O lea la ou te vaai atu i faamolemole lau susuga Tuuga e sese atu. Ai ua. Ia i le tatou. Sila. Ia, faamalulu atu lava uso, o lea ou te faapea o le uso ia Toalepai Siona i Samoa, atonu o sou kaseni, ia ae te le o maua atu ia. Mo le susuga ia Alisi. Alisi. Oh. Mo ka fia fasia ai taimi nei. Ia. O ia, e sao, e sao la Alisi. Malo lava uso le mafuta mai tatou polokalame nei vaega o le afiafi, faafetai e lelei pe a o amio lelei nei tamaiti. Tamaiti o Alisi. Ua laki le vave alu ese mai ma Alisi. E kusa pau ai a ulo ma Alisi. Ia ua tatou faasoa pea i nai o tatou nai tatou uso faafafine. Ka te faafetai foi i nai o tatou uso. Ua maua ai ni vaega tatou te talatalanoa ai ma tatou faasoa ai i le tele o aso. Ma e lelei lava. E lelei. E lelei. Sa lua uo ma se faafafine? O tele lava o nai ou uo faafafine nai aso. Pei foi o oe. Ua manatua ai la, ia, ua oo nei la alu le, ia le sii a le isi aiga, ia matua la, o suafa, o le suafa, pei o le suafa le tausia e aiga, ia o suafa la lea, o la la i ai ia, lea, o Salako, o la la e matai ai ia si tama lea o Timoteo, ia Salako, ae toe matai ai foi la ma Alisi la o le faafafine. E le o Alisi lea a tatou. Sa tau faafafine Alisi lea. Ua vaai atu e oti ai le mea. Koi sui ma. Ua oo la i le isi aso, la alu le ia a ua fai loa la le faatau ona le finau mai loa la ia Salako Timoteo, ia Salako Alisi, ia ou te iloa lea o le a taatia mai le tatou sii ia te au ou te avea. Ia, ou te alofa atu leaga o lou leo. Ua manatu le leo, i le leo o le leo. Ia, atu loa ma le faafafine, atu loa ma Alisi le o le faafafine. Tulou nai o tatou uso. Ia, leai e aua foi te vaai i le leo. E aua te faapea o lou leo ae le o e a foi na ou finau atu ou te avea le tatou sii ona e lea foi ua tapena. Tapena foi. Ae finau atu lava Salako leai e nofo ia. Ia atu loa ma le faafafine. Ia Salako la lea Alisi, ia ua lelei. Alu la lea la tapuai. Ae aua ne i e le oo i Savaii. Ia o sau i Upolu, alu i Niu Sila. Alu i Tutuila. Tutuila. Oo i o i Amerika ma aua ne i le soo lalolagi faigata ia le paia le tuua o le Malo le afioga. Ia o loa. Ia amata loa le sii o. Ia amata la la ua alu atu la ia faafafine ia Salako Alisi. Ua ofo atu i lana taavale ua le fiafia i le ia ua amata lauga. Ia o outou paia ma outou mamalu nai itu o le tatou aiga. O le a ou le oo i ai. Tala lea Timoteo. Timoteo. Ia, manatua lea na fai atu ai ia Alisi. Aua ne i le oo i ia Savaii, Upolu, o fea lava se oo i Amerika. Ae faalogo mai Alisi, fai mai ia Timoteo. O paia ma mamalu o le tou aiga, o le a ou le oo i ai. Ma laa mai ia ma laa mai ia ma Alisi ma laa mai. Hei! Te mea la e le oo i ai. Oo i ai! Ke loa le mea, ke loa le mea lea ku tau iloa ia oe. E pei ia oe sa faafafine ia. Sorry. O kau a o kau a o le wala ki wa kama. Ga ga uma le wala ngal wa e ya o ya mambai lo wala au ma lo Alisi Timoteo. Wa makamaka la ya ya. Le la la. Mai ia ia Alisi. E nga o fai atu ai ke oe, mai ke o le aso. Ia la o ia. Sao ai, sao ai ki supunga i oa. O lau kama la lea. E fai kongo a kama ma le a ma ki ki lea le e laku a i o mea o kako e vanga vanga e fai ke laku ke laku ngangi. O le mea la ua kupu ua fiu nei ke whakalikali mai nei ua le la. O lo i le isi aso. O lo i le voli le oli e ai fekau e koe lako e honi ki le voli fai lo ma le i le lang kama le sipat. Fai fai o ke laku ngangi. Fai o ke laku ngangi. Laku lo malanga sipai le mai. E mai ia ia Sam e laku ngangi ia. Anga liliu mai a lo makua mai. E ia I I M E I I M awa mi au mi. O le mea la nga e o ia ki mo. Aumihi, aumihi. E malo Timo. Faatalofa atu i le nisi o le mamalu o tatou atunuu lea la faatoa mafuta mai, faafetai tele lava Samoa. Ia, le atunuu pele le mafuta mai i le tatou polokalame. Pei ona faailoa atu Samoa, e lelei lava lou valaau mai. Ia, o le a se vaega foi lea o lo o e fia faasoa ai. Ia, valaau mai, tatou eva, ia, ma tatou faasoa faatamalii. O le auga la le tatou polokalame, ia, ma tatou faasau nei vaega o le afiafi. Ia, e atonu foi o aoga foi sina tatou faasoa, sina tala malie e faasoa atu tatou polokalame. Ia, e fesoasoani foi i nisi, ia, o lo o i ai se tulaga foi lea mafatia, ia, o lo o feagai ai i lenei vaega o le afiafi. Tapese lea. Ia, taliu mai loa, ia, tau faaiuiu loa le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faamalosi mai lou tino i le tatou pese lea. Pese lea mai le susuga ia Sa. O le susuga ia Sa, le uluai, Sa le uluai alii, tamaiti o le Apia Luga. A o le tagata lea ke fai atu, ua ofo le sau o le pese lea la. Ae sau lava le mea o le matua ei ia. O le ama e a. O le ama e a. Ama foi la o le a le alii lea o Sa. Ia, faamalo. Toatele nisi o le mamalu o tatou atunuu lea ua mafuta mai alii ia. Le uso ia Mano Paulo Fano, ia po o Mano Paulo Fano. Oi, ia, mo le susuga ia Mano lea o lo o po i ai se fesili o le ta polokalame i le vaega o le afiafi. Ia, mo le susuga Mano Paulo, ia, lea o le tatou polokalame, ia, na ona tatou evaeva foi, afai o i ai se vaega foi lea e te fia faasoa mai ai, so o se vaega lava, po o le a lava se tulaga foi lea o lo o e fia faasoa mai ai. Ia, afai foi o i ai sina tala malie foi lea o lo o e manatu e faasoa mai e maua ai sina ata a le mamalu o le tatou atunuu, ia, fai ona e valaau mai i le tatou messenger, ia, ona faasoa mai lea o lou finagalo. O lea ou te tau maua atu i le fesili a le uso ia Mano. Pei o le e silasila le uso i le igoa o le polokalame a tau afiafi o tamalii. Pei o le tau auga faamoemoe le uso po o se tatou faasoa faaleaganuu. Ia, ae ou te iloa e le i maua e le uso le amataga o le tatou polokalame na faasoa atu ai. O ni a tatou suaga foi lea malie ia ma toe faatepa lau silasila ma lou finagalo i le taimi foi lea i Samoa, i le afiafi lenei o le Aso Sa ua uma faigalotu ma ua alu atu foi le isi toeaina ma eva atu i le fale o le isi toeaina, faapena le isi lomatua, talanoa ai foi lea faasamasamanoa ma sua ai i suaga malie. Ia e faafiafia ai mafaufau a o agai atu sauni, agai atu i feau ma galuega o le vaiaso fou. Ia, ae o lo o i ai lava polokalame nisi foi o tamalii o le atunuu, i latou o lo o i ai ia le tofa ma le uta, le ato ponapona ia ma tulaga faapena. Ia, ua na o maua la foi o ni auauna faatauvaa. Ae a faapea o i ai se mea o e fia fesili mai foi, ai leaga e le maimai foi lau aganuu. Ia, ava po afai foi po o le a lava se tulaga foi lea la e te fia tuuina mai e mafai ona fesiligia ai. Ia, atonu foi e maua mai e nisi o le mamalu o le atunuu, ia pe afai o lena o lo o i ai se tulaga o lo o e fia fesiligia ai le tatou polokalame. Ae pei o vaega lena ma le auga ma le faamoemoe o le tatou polokalame lenei o le Samoa Finau, ia, ma le tauafiafi o tamalii e pei ona tatou i ai nei afiafi. Ia, tatou te faasoa aumai sina tala foi na e malie, ia, e maua ai sina ata. Ia, ma o le a foi se tulaga e te fia faasoa ai, e mafai lava ona e valaau mai. Ia, tatou faasoa ai ia i lenei vaega o le afiafi. A o tau faaiuiu tatou polokalame a le uso i le tauafiafi o tamalii. Koe mafaufau ai aso ia i taimi lenei o le tausaga ua tatou i ai, ua faaiuiu aoga ia ma malolo mai foi fanau mai aoga. Tatou agai atu i taimi o le Kerisimasi, taimi o malologa, taimi lea e toatele o le au vaemumu e o atu i Samoa. Ai foi o le keʻe ua kumukumu i luma o le fale o se aiga ma fai o koega foi le i lagona, taimi o aso fiafia. E fai la lau faamatalaga ona o le matou aiga e oo mai i le taimi nei la e ola le matou ofe lena, fai ai mea o fagaofe. Fai ai mea o fagaofe faatau, sa maua ai matou tupe sa faatau i le maketi. Taimi e le i ae mai ia tama lea o fagaapa ma fagapaipa, a o le fagaofe la lea fai ai ia O le tele iloa ia oe po o le a se, aua o tatou fanau i taimi nei, ia ua tagi ai i mea ia faatau, a o tatou, a maua lava le faga ofe, ia ma le tama la foi lea o faga le ta mai le gatae, gatae Samoa. Ia o le mea taalo lena a tatou i aso, ia ou te le iloa ia oe, ma ou te iloa na sa e sa taalo polo lakapi. O au, tusa e, sa tau ou fai atua le faamatalaga lena ia oe. Aua leaga o oe ia sa e fanau i Niu Sila e te le i malamalama tele ia, ae pei o le vaega lena a matou i aso ia. Pei o sa foi fai faga ofe foi i Niu Sila. Mafuaaga ia aso ia, mea la nga o faga gatae foi lele, le faaaoga ai le fua o le vavae, fua moko foi na. Fai ai loa taugafaga a le isi aualii na, kuli ia o faataitai nei la mea foi o tama faga, tama o le ata le tamomoe solo ka faga solo. La la tamomoe tamomoe ala aualii lea ua uma ona utu le pulu a le isi alii. Ae la feganui la tama mai. A o mai, hands up, hands up, sii i luga lima, sii i luga lima, hands up, hands up. Ia, alu alu o le mea la tago faapea mo, kuli kuli a tama taamilo mai le isi pito, maua loa ma lana tama lea. La la e sau le alii, o la e tu le alii na, a la e fai mai tala tamalo, stand up, stand up. Ua le hands up, stand up. Ua le iloa e lana tama lea po o le a le mea la mai. Ua o la e tu. O la e tu, o lea la a faga, o lea ua maua. Sa tama pe hands up, hands up. Ua mai, hey, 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 man, man, stand up, stand up. I mea a kākou i aso ia. I mea a kākou i aso ia. Ua le iloa e ka malo po o le a mea, ua ke i le la ko la e ku mai. A ua ma, kusa o la e vave le tautala le alii, o la e faapea. O la, o si tama la la i o, ua le iloa po o le a, ua o le ku. Hey, hey, man, man, stand up, stand up. Ua talofa atu i le susuga ia Pausia lea ua faatoa mafuta mai i le tatou polokalame nei vaega o le asiasi. Se tasi o le o alo o le tatou atunuu ua iloga foi lona sao i le taaloga o le lakapi. Muamua atu le alii lea ia Toa. Ia, o lea ou te tau mafaufau po o Toa po o le alii lea na aa le polo lea sa valaau i ai le vaafafi. E kusa e valaau atu ia. O la e aa e Toa, a o lea e i ai mausi. Ia ua ia ua ka faasoa foi i le i tulaga taaloga. Ia ua manatua ai le isi lou matua na matua le fusuaga David Tua ma Cameron. E, Shane. Ia nga. Ia manatua la ua ua kakui nei e David Tua ia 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 se Shane ma palasi i lalo a. Ia la ua fiafia tatou ia a tatou ia palasi i lalo se kama a si lou matua la nei. O la ua alofa i ua alofa se kama o Shane. Ia. Ia paua i lalo o si kama la matua la la ua uma. A la ua toe replay mai le sauga longa lua longa tolu a au kilo ko lou matua woi talofa e koe fasi. Faapea e lou matua la ua faapea o la e fasi. Sau le replay a mai talofa e se kama koe fasi foi. E se na lou matua ma koiga le koiga na makamaka foi ai lakapi. Ke le ko koiga o kou pe a. Le o langa o koiga makou masani. O la la e vaai atu ka alo ka alo vaai atu ka malo e faaku loa i lalo so alo a. La la kau se i mai fafo langa kalinipo foi le. O la e fai ai va se kala ka malo. Ia a le le anga i le au se mai le fai ma ai lo ni. E vaai atu koiga le mai fafo kalinipo ka mai. A le le anga i le au le fai ma ai lo ni ko ngol malae. Ia. Ai koiga mangai lo makua i aso ia. Susuga i susuga ia Tuifaitogi lea o lo O le a sau ia ua pei o pei o lau fetalaiga lea ua leva foi taimi sa lua taalo ai ma le tofa ia Tuifaitogi i le tatou au i le Manu Samoa. Ke iloa e leai lava se isi taimi e tautaua pe a tatou toe suesue nei i tala faasolopito o taaloga i Samoa, pei o le taimi ma taalo ai ma le uso ia Tui. Tuifaitogi. O le mea o taalo, leaga o Tui lava la igoa ai e iloa ai lau tama i le matou au. E valaau ai ia Tui le. Kama le lau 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 ama le lau lau mai a le awa e whai mai. Ia ma le tamaitiki. E whai o le le sia le coach mai. Ia ma le tamaitiki le o Tui. Ai langa wai tamaiti sao sao. Sao sao ke le se io o la ke nga le nga nga ku waku le polo a ke ke lo aku o i luma Tui. O sao sao a ke le ka kan. Sa sao ai. E sili a Tui. E sao le lei Tui. Malo lava le soifua i lau susuga toeaina. Ia, susuga ia Pale lea ua toe malo le pale mai le lua sa seelua, manatu o lea foi ua sa vilivili le popogi o le tauafiafi, malo faasoa. O lau fesili faatupu manatu, o le a le upu faaaloalo o le oka? Le oka. O le oka. Manaia tele le ia Samoa, o le fesili a le susuga ia Mano Paulo Fano, lea o loo fesili mai po o le a le upu faaaloalo o le oka. E iloa le susuga ia Mano pe i ai se tulaga po o aoga po o lea le gaoga fia silafia le a. Ia, ia, le tulaga o. Ia, a pau le mea o ke le o mai iloa e le uso po o le oka po o le oka. Ua o le ola po se oka ia. Po se ia po se oka ho ngale sa o tau kala ka mi le ke fia ai e se oka. O se oka. Ai manaia le fesili le uso ia Mano. Mano e. E se le mamalu o tatou atunuu e mafai ona ia taliina ia le fesili a le uso ia Mano, ia le fesili mai faaaloalo o le oka. Le oka ia. Le oka ia. O le oka meaai. Ia, lea la e maua mai e susuga ia Sinai. Sinai. Ia, o le uso ia Sinai o se tasi foi o. Lea la e maua mai e le uso ia Sinai, Mano, o le faamasimasi. Ia, ua kasi lea fiafia le oka. O le uso ia Sinai lea la, ia, ua laga o le susuga foi ia Sinai o se tasi lea o alii faiaoga foi, ia, se tasi sa ia aotauina le mamalu o fanau, talitonu ua tele foi ia alo ma tama fanau ua manuia ai, ia, tasi lenei o toa, tasi lenei o toa e manatua e alo ma fanau, ia, ona o le. Ia, lea la ua maua mai, lea la e toe faalua mai e le susuga ia Mano. O le faamasimasi po o le ipusami. Le ipusami. Mano po o Mano, ia Mano ia Mano, ia. Mano Paulo Fano, ia, o na lava e, ia, manaia foi, ia, ua lea e maua mai e le susuga ia Sinai, ia lea foi e maua, lea foi ua toe faalua mai e le susuga ia Mano Paulo Fano, ia le manaia foi ia, ia talu ai ia lau susuga Mano, ia, o matou nei e le tagofia le tulaga lea o le oka. Ia pei o ke iloa e lau susuga pe e Leai, talu lava ona ou ola ou te le i ke le i oka. Ia ke le i oka. Pei o le mafuaaga foi lena e ala ai ona O ke oka kukama. O ia, o lona uiga la e ave lava foi la i ai le faamasimasi po o le ipusami. Ia, leaga o lea ou te iloa o lea e saunoa pe le fetalai mai le uso ia Mano i le oka i'a. I mea tau oka i'a. Ia lea la ua tali mai le susuga i le alii faiaoga ia Sinai, ia po o le susuga foi i le toeaina, ia po o le afioga ia Sala. Ia o le faamasimasi po o le ipusami. Manaia tele. Manaia le fesili. Sorry, e pepelo tele lava oe sa e oka i aso ia. Ia, e pei ua leva atu lava gata i aso o talaititi. Ua livaliva. Ua livaliva aso. Gata i le aso Faraile. E ko mea ngā o lou alu i le faleaiga e ai ai oka ai. Toatele lava nisi o le malo o le tatou atunuu lea o lo o mafuta mai. Toatele i latou ia e mafuta mai i tatou polokalame i lenei afiafi. Ia. Ia, o susuga ia Pisa Ana o lo o mafuta mai nai i Amerika Samoa. Toatele lava foi ia tatou paaga o lo o mafai ona mafuta mai nai tatou atunuu pele o Samoa, aemaise foi o Amerika Samoa. Pei lava ona faailoa atu, Samoa le atunuu pele. Ia, share atu tatou live, ia, ma invite foi ia o aiga, uo ma e masani. Ia, e mafai ona latou silafia foi ia le tatou polokalame nei ma le tatou tautua, ina ia latou silafia ia le taimi foi e alu atu ai le tatou tautua, ia, ma le tatou polokalame nei. Ia, o le afiafi lava o Aso Sa taitasi, ta le itula e 4 auina atu le tatou polokalame, ia, nei o le Samoa Finau, ia, talu ai ona o le pisi lava foi o outou auauna nei, ia, e manatu se taimi o i luma, ia, maua nisi aso se tele, tatou te mafuta ai ma le mamalu o tatou atunuu. Ae aua ne i galo ia faasoa mai ia sou lagona i se mea o te faasoa mai e taua. Pe foi la o le faasoa a le uso ia Mano le na faasoa mai, ia taua foi ia. A i ai latou, lea foi faatoa iloa ai i i le faaaloalo o le faamasimasi ma le, ia ma, o i la faaaloalo le oka, faamasimasi ia po o le ipusami. Taua, o le taua lena o le tatou polokalame, e i ai ia se auala e te faasoa mai ai e aoga mo se isi uso. Ia, aemaise foi o se tala malie. Ae aua ne i faia mai sau tala foi lea e tatou te le... A lea la a tatou pese lea, faamalosi mai ou ao. Ia, ma tatou agai atu ai lava i le faaiuga o le tatou polokalame. Lea la a ta tatou pese lea o le ivi mago. Ia fai mai lau lue. Po o fea lava le vaega na te i ai, ta atu loa le tatou pese, ia na e tulai mai loa lea i luga e faalolo mai au aao. Ia, se i vaai atu le faafofoga a le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ona toe mai loa lea, ia faauma atu le tatou polokalame. Ia, i lenei vaega o le afiafi, e faafetai tele lava Samoa le atunuu pele, ia, le taliaina o le tatou tautua, ia, i lou maota, ia, ma lou laoa. Sole, vave alii tatou pese alii e poga ivi alii. Ko fia ai poga ivi aku alii. Sole, ke vai atu alii ua sela lau susuga alii. Ia. A mea le kau faafiafiaga o le tatou atunuu. Ioe. E ui lava e le na faavale se ia ae faigata le tou tapuaiga Samoa. O le atunuu e faamaliegata. Leaga ua kiga lo ka matua. Ia ua ou tulai ai faavalea au e le matou ofisa nei. Ia lea ua ou tulai atu ai lava ae aua ne foi ne i tetena i se finagalo. Silasila ma se maimoa mai ia. O mea lava tatou te fiafia ai. Ae vai la lea ua ou soli. Ua ou sela soli. Lea ua lea ua faaiu ka polokalame. A ua faatalofa foi i le aufaigaluega a le Atua lea o lo o mafuta mai ia pei o le susuga i le faafeagaiga ia Latu Malaesaili. Ia lea o lo o mafuta mai i ina i le ofisa i Faleula le Ekalesia Metotisi i Samoa. Ia, faafetai tele lava uso le mafuta mai ia i le tatou tautua ma le tatou polokalame nei o le Samoa Finau nei vaega o le afiafi. Faamanuia tele le Atua ia i le feagai ai foi ma le galuega. Ma ua ou manatua i le ta polokalame ia i fai foi sina tala i suka foi i aufaigaluega. Matua la le faifeau o le ua alu la le o le faifeau e i ai lana solofanua. Se i vaai atu foi le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ua alu la le ia si tamaitiiti, ua tuli e lona tama, ia alu i faifeau faamolemole se i aumai lana manu se i tatou o i uta e aumai le tatou popo. A ua matau lava la le faifeau, ua fai soo tele le amio a le aiga lea. Ia ua ita ai loa la ma le fai faapea, ua fai lava si fai soo tele o le ua ou iloa i le isi aso latou loa ma le tamaiti. Ia ae fai loa i ai le faifeau, ke iloa, kiki ae maua mai le manu. Ia, e atu nei lava ma si aiga lea o Kiko. Lea o atu ma Kiko ma Maleka. Ia, o le mea la, ua le fiafia tamaitiiti. O le a amo mai uta ana popo. E alu ala e alu tamaitiiti, ae faalogo. Ae, ia, e kagi mai ma le i tua le fale o le faifeau. Koe sau loa ma le tamaitiiti ia. Pastor, e faamolemole, le La ou faalogo atu la e tagi mai le sofanua i tua o lou fale. O le mai ua ika matou fai soo, a, fai soo. Ae ko le mai faifeau si. Soli, e ke faalogo ia te au pe ke faalogo sofanua. E sao lelei lava le saunoaga a le faifeau a. O le tele o tatou lea ua tele ina faalogo i sofanua. Faalogo i le auauna a le Atua, a, faalogo i le mea la e fai mai le auauna a le Atua e E fai. E te manuia ai. Iloa e nai faifeau po o le a le mea a fai. Mataulia o lea e tau nai auauna a le Atua o ao faalupega o i latou e leai ni o latou, a, tala Tusi Paia e leai so latou tofi le, a, e leai ni o latou fanua, a, a lea la la toe o atu foi faamoemoe. Ioe. A ua le o latou, o o toe sue ni tou isi fanua. Ia, o le pau la lena e sao ai le faifeau. Faalogo atu le fanua. O le mea lea ua i ai le tatou atunuu, ua le faalogo i auauna a le Atua, ua faalogo i faalogo i mea i tua. E la se saunoaga le faifeau. Ia ma le tala vai a le isi toeaina, o le mea foi la lena e mafi ai le aiga lena, sue se fanua, sue se fanua ia io. Mai vai a fai ka koe koe ngala pi kau aki lau. Koe la koro ma le i le sue se fanua i le koinga ua ika le i le koinga ma koe vai. Vai lu tama, vai tama pi vate. O le apu ngā o kākou. O le sikala ngā le faifeau e fai mai a kākou. Faalogo lo se fanua lo inga pe pe ke vale. Lea la ua vaai atu seki atu mea lea o sau mai Amerika. E. Mai sa i ia lo matua ma lana whanau o fai le latou oka ia. A. Ia o ka mai ki ave loa i lo matua a. Mai ai lo matua e i le oka e koe fai mai lo markala lo matua i lana whanau. Aua koe whai angi oka pe ale. E sao ali. O lo uso le. E koe koe kusa le au ma lo uso me. Malo lava Christian, malo lava le Eva ma le sua whatamali. Ngā, aua koe whaia pea. A o ke makua se usoa. Ia so ula i kiki a mana iki. Ia mo o se uso i whai asi ma o mana. O ke makua a o lo uso la le i kiki mo whanga. A o o he o ele se aso la o la i kiki ala la uang. Ia se tu lo wale malu o le tātou a. A o la ele se o i ngā ke pa me fika ka ka mai. A li ke lo po e makamaka le aka. O la makua le i kiki ia. Le le. Le ka ngā ka kau. Ka le le ka kau mai po mai. Ka ka ngā tamu lo tamu. Ai no. Wa una wa o ke le iloa o ma aka ka. A ua ou fiu a pea. Ai iloa pe po le a le Ai sina sa makamaka ai. A. Malo Christian, malo, malo lava. Wow, ua kakalogo foi au auauna a le Atua. Matua e ala le isi alii ngā e le o se faifeau la o le aoao. O le alii, a le mea la ua fai le alii. A ua vaai le isi au lotu, le isi nuu ngā. A lo lo ma le tamaloa. Fiafia tamaloa, laku ai, laku a fai le oki. A, sau ai ia, sau ai sa apa, sau ai ma. A laku fai ia le loko le failele, sau ai ma le uka. E oo ai mea o faaulufalega o faleaoga. O ke o ke i se faletua i le isi afiafi sau tamaloa mai. A le tina. E se foi e. Leaga foi le, leaga foi le suafa o le tama, a, leaga pei mai, leaga foi le igoa o le tama so le, e tele mea e maua ai. So le, ia, ioe, o se fautuaga foi mo i latou nga e le o auauna uma a le Atua, a e i nisi auliga, aua le suea tou mea le, le suafa o le alii. Fai mai kala ka malo i lona toalua. Ai, hanga foi le hanga foi le igoa tamalii. Tele mea e maua le tamalii. Aua i ka alo ai e vave anga. Ai, lea la. Ia la faaiu ka polokalame. Ia faafetai i le tatou atunuu. Ia le atunuu e faigata le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, e lau susuga i le Faatonu e fai ma e faafetaia foi ia le mamalu o si o tatou atunuu i le tusa o le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia ma asuasu atu foi i ai ia malu puega i te i ua fai foi ua ke iloa po ua tele ea au tala le ua tele ea au tala le mafaufau. Ia, o te manatu le vaega o le afiafi Samoa le atunuu pele o lea ua taunuu mai ia le tatou polokalame i lona faaiuga, ia ae le i faamutaina le tatou toetua lenei o Samoa Finau, e muamua ona avatu ia le faafetai tele lava le tatou polokalame ia i le mamalu o Samoa ua mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia Samoa le atunuu pele mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia ae le gata foi lea ia o auauna a le Atua i so o se tovine, ia so o se fatafaitaulaga o lo o outou galulue ai aua ia le manuia ia o lo tatou atunuu, ia aemaise foi o lenei lalolagi o lo o tatou ola ai. Ae avatu ai ia le faafetai ma le faamalo a le tatou tautua, ia ma le tatou auaunaga lenei o le Samoa Finau e fai ai au ma leo, ia ma sui foi o le fetalaiga ia Malalatea Tautua Apenelu, ia e avatu ai le faamalo ma le faafetai tele lava Samoa le atunuu pele, ia i tusa ai ma lo outou lavapapale mai, ia aemaise foi o le taliaina o le tatou tautua nei i totonu o lou maota, lou laoa po o totonu foi o lou sa, o lou fale faigaluega, po o fea lava le vaega o le atunuu o lo o e maua mai le tatou tautua. Ia e momoli atu le faafetai tele i Samoa, ia e tusa ai ma le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia e ui lava i le faatauvaa, ia ma le auau foi ia le tatou polokalame, ia a o lea lava e matau atu Samoa le atunuu pele, ia o lo o outou mafuta lava, ia ma faapea ona outou talia ia le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi. E le gata mo nei, ia a o taimi foi ua tea. Ia tele o taimi e alu atu ai le tatou polokalame, ia o lo o faapea lava ona outou taliaina ia le tatou tautua i lenei vaega o le afiafi. E momoli atu ai le faafetai tele ma le faamalo ia ia te oe Samoa le atunuu pele. Ia e asuasu atu foi vai malu i puega i outou finagalo Samoa e le atunuu pele, ia o le a foi se pati ua sala o se gagana, ia ua le tautamalii ia a outou auauna, ia ua lape foi se auaunaga i lenei vaega o le afiafi, ia e asuasu atu vai malu i puega i outou finagalo, ia faamagalo le tatou auaunaga ma le tatou tautua lenei, ia o le Samoa Finau. Taumafai lava le vaega sili, ia ma le tulaga maualuga ina ia faamalieina lau sila maimoa mai, ia ae manatu e avea foi ma nisi o vaega e lape ai ia le tatou tautua. Na lea e faamalulu atu ai lava Samoa, ia le atunuu pele, pe afai sa i ai ia se gagana ia ua sala, ia a o faatino le tatou tautua i lenei vaega o le afiafi. Ia ae faafetai tele lava Samoa, ia i lo outou lavapapale mai. Ma e i ai lava le talitonuga, ia o le a tatou mafuta pea, ia le agai i luma o le tatou tautua ma le tatou auaunaga, ia a o le a taumafai foi le vaega sili, ia e tautuaina outou Samoa le atunuu pele, ia i le mafai e mafai ona faatinoina ai e ala i le fesoasoani mai o le tatou Matai o le lagi. Ia faafetai foi ia le Afioga ia Unasa Viane Toala e tusa ai foi ma lou sao o le tatou tautua ma le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faamalulu atu i lau Afioga i le Taulagi, ia pe afai ua le atoatoa foi faatinoga o le ta faatalatalanoaga i lenei vaega o le afiafi, ia ae i ai lava le talitonuga, ia sa faamalieina le mamalu o le tatou atunuu, ia i vaega uma e pei ona e saunoa ai e tusa ia ma le ta faatalatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Aua ne i galo Samoa, tatou polokalame foi o le vaiaso fou, ia pe a taupuleola i le alofa o le Atua e aulia le ola ma le malosi, ia mafuta mai ia tatou polokalame masani foi, ia o le a mafai foi ona faatasi mai ai le tatou Malo faaaloalogia masani le Afioga i le Laauli a le Malietoa, ia faatalatalanoa foi e tusa ai foi ia ma tatou tautua ma le tatou polokalame e pei ona masani ai i lua vaiaso. Ia, ae mo lenei vaiaso seivagana, ia ua i ai se isi vaega e te fia fetalai ai, ia ae le i ta le ta pese mulimuli. Leai, lena ua uma ona e faailo i le mamalu o le tatou atunuu polokalame masani, ia, ae faamalo lava foi mo lenei afiafi. Ia, o lena Samoa, o lea o le a pese mulimuli, pese mai le susuga ia Penehuro Lemoai, ia, lea o le a faaiu atu ai le tatou tautua i lenei vaega o le afiafi, ia, ae faatofa soifua Samoa le atunuu pele, ia, i lenei vaega o le afiafi, faatofa atu foi, ia, faafetai tele atu foi le afile o lo o mafuta mai Niu Sila i lenei vaega o le afiafi, ia, feiloai pea, ia, soifua ma ia manuia.